И осылай оманша шырет аманса, да? Я шырет аманса. Кейін осында жолдасымды кездестірдім. Араб қой, е? Араб. Араб оманец. Тұрмысқа шығуға ұсыныс жазады. Сөйтіп келістім. Білмеймін қалай келіскенін өзім білмей қалдым. Келген кезде енді қиын болды, е. Көк тиынсыз келдім. Қалтамда карточка болды. Ішінде 2000 теңге. Бұл жақтандай бір-біріне үйленеді ғой туысқандары. Сол үшін ауру балалар өте көп. Бүйтіп көрсетеді сабыр. Мында мынау сабыр дегенді білдіреді. Туманцы, они еще и современные, если видите, вот на электросамокате спокойно себе едет. Қазақтар бұл жерде андай қарапайым жұмыс істемейді. Официант, түстеной саласында. Бұйыртса, біраз жыл тұратын ойымыз бар. Сондықтан барлық жағынан жақсы жағын қабылдап, өзімізге жайлы боп жатыр, жақсы боп жатыр деп қабылдауға тырысып жатырмын.